Asa padohan japalan naloma aka mga kainang dohot ay kahasonangan ima patuduhon bahwa Tuhan menolong kita, mencukupkan bagi kita untuk kehidupan sehari-hari. Ido bandido edeta di nomor 200 ya ayat tului songonon didokon. Naso nang au berjudo amaki nama narihonau huhut pairo kota hemse suhut bahasa ya tatu sidota hebasa mangalehon marsileon leon huhut bahasa sude narikoti dileho do diau parbegu do nahumol sohon ngoluna dohot si panganon au sonangdo au sonangdo imatabona ka mga kainang molodokon perbegu do nahumol sohon ngoluna dohot si panganon alai ala dihilala tangan ni Jehovah na mangurupi di do ibana au sonangdo tabunay mulu-ulu kita diiring-iring di parmahan di bata alai tabir ngaka mga kainang lam turup dojol maditikyon na mahiu lam turup dojol maditikyon na lam mangibuk-buk rohana dirina holan tungulu-ngulu pardagingon sabing lam turup dojol ma yang tidak peduli kepada temannya kepada saudaranya alani ahadui alani persaingan dalam hafal boy tubuh malate boy tubuh tel boy tubuh ketidakpedulian kau saya songon hata di Jakarta lu gue iman dalam terida dikaita na perpudion jalani makorhon ala na lam masih sarihon ngoluna ala nasai marsilatean lam torop mahalak namar pogus lam torop mahalak namar dangol ainu ngaholan pature dirina sabing alani dalam tarida maka mga kainang lam torop na ganggu dicampur tangan ni debata di bagasan ngoluna tujol mana songonima suara ni jami taon di jauh tuhata apala di tikyon unang madele unang ganggu di panarihonon ni Tuhani ay Jehovah si parmahan unang ganggu molo denggan ngoluta ikut dohonot tadua kamanga kainang Jehovah si parmahanau molo hurang pe tahilala dang bui sarupa hita tudongatan asingan ikut tong dodohonota Jehovah si parmahanau unang mata dokon molo bui hita berhasil hita tadokoma keberhasilaku itu adalah kemampuanku sutung tadokom mai ala jojo do holsoan jojo do hita holsoan bolo tadokon apalagi senakai na maun di apalana perpudion di dalam tabigi ekonomi dalam songon na kurang harmonisate kurang dingkan jujuk madokon buhana mahami sungguh dia nama pakion gaji na sautikon tu dia nama ahana bayano pasikolahon ahana mabalajo ahana matu dia HP ka mga kainang molodi ni ingo do tahun 199 do tahe masa mulai minister sama tahun 1998 ditiki posi ni parsorion apalagi na tinggal di kota ti semua meningkat
Alai bolo pinareso ka mga kainang tangarong na sumangakan. Tangarong na sumangan. Jalani ide di si membangun di sana, membangun di sini, loh. Tadinya orang mengatakan gimana? Makan pun tidak bisa. Alai di sini ida bisa membangun ini dan itu. Dana ni ajaran nito dini debata aru hita. Lahu mamakke na sautiki arung hati hai na putus sekolah. Hola tiki hamidu mengalami akamangakai nang masa uereng ala pertani do hami di hutan amian. Ketika masa uereng tidak setahun, tidak 2 tahun, kurang lebih 10 tahun banyak yang putus sekolah. Termasuk adik-adikku putus sekolah, tidak mampu. Dakolan hauma, kemiri yang kami tanam juga uereng, daunnya habis. Kelapa juga kena uereng, daunnya habis. Jadi tidak bisa memberikan buah. Alai bolo nape ni dokon lebih uposi dopena di tike masa ni monitor hati hai. Kalau putus sekolah saya dengar tidak ada. Tak pernah saya dengar itu putus sekolah karena ekonomi yang sangat melemah. Ima buktina panarihoro ni Tuhani di parngoluta. Alani tadok ma akamanga kainang ikono kuhonot tadi di bagasan ngoluta Jahoba si parmahanau. Napa dua kon di palua hita sian paru kilon. Di palua sian paru kilon. Dakola di sarion. Dakola diodihon alai dihokop akana porsiai ido akamang akainang molotajaha di ayat 10 didok songonodo hatani Tuhan Jahoba idama au marlulu dopa akaparmani jala au martunggu biru-biruku sian tangan nasida jala au basadion nasida sian ulaon parmahanon biru-biruku jala dangbe parmahanon ni akka parmahani diri nasida sabing jala au paluaon biru-biruku sian pamangan nasida asa unang be ripe si panganon di nasida bereko kamu mak dang ripe si panganon di nasida jadi debata manogu-nogu debata merlulu debata mamalos pabahenan nama baik bangsoi menderita. Coba bayangkan idu benar di dokon di Jeremia Jahuba domar porang humokopo asal ma hohompo je una kita mamalos pembalasan tidak dari kita. Pembalasan, membalaskan perbuatan-perbuatan jahat itu adalah Tuhan. Tuhan yang maha adil. Alai unang ma tabalos. Belum nga tabalos. Akan nabi na ini dong atana jahati. Ahabi balosun ni Tuhan ni. Umalo hita mabain uhum. Tidak. Alani do ba na didokon. Hohom mahita. Debata mamaloson pabahenan nasida. Naso denggani naso gabiahi idok muse debata paso hubungan manang debata pasohon pembuangan nabi nahen nasidai jadi debata manarik bangsonai sian tangan na namang nasida di balua nasida alani dang rikot nasida mabiar ala Jahoba paluau nasida sian paru kiloni dang rikok mabiar napatuluho na kamangakainang dileho tuhita ngolu na manoktong padohan jala au paluau nasida patuduo dada holan sian harajau Babel sian musuh nasida nama buan nasida na menjajah nasida dakola sian ni alai sedia do muse doho do lao para dehon ngolu nama notong idu bana sadid hudokon rupani hudokon tuhita unang adu kita mandokon butano
Iku buado bau surgo ido akan aporsiai. Bola apalagi bolonga naung adong usia senja ido bau tanah daun, tetapi kita katakanlah harum wangi parfum dari surga sudah mendekat kepadaku. Idua alanya nunga di para di debata dia kena porsiai ngolu nama notong bukan dunia ini lagi, tetapi surga disediakan kepada orang-orang yang percaya, kepada anak-anaknya, kepada orang yang tunduk, yang setia kepada Tuhan. Bolo di Paulo nakin ima humosa. Oma dihitagi tiki parasianon di luar sita humosa akamangkenang. Di luar sita istirahat. Dung dipalua. Diberikan istirahat, ketenangan jiwa kepada mereka. Lumobi di parade hinganan hasonangani. Menuju ke sana kita diberikan sejenak untuk merasakan keindahan, kesegaran, sehingga lebih tenang sebelum kita sampai ke tempat yang lebih tenang lagi di dunia ini. Ketenangan diberikan kepada kita. Alani riko do humosa dia kena loja do dia kena sorat. Idu bane dokon Roma hamu tuau hamu akan loja jala sorat asahu pa sonang hamu. Idu bane di johoni di pasonang sebelum kita sampai kepada tujuan yang terakhir. Kita sudah diberi kelegaan dulu. Alani ma dilehon ditiki di hita. Dilehon debata haluaon tu akan aporsiai. Ido hina tidak koni parpesalmen jika kita membaca Mazmur 23 seluruhnya di sina soholan ngoluna rikko di portibion di sariho di hita alai hasonangani tarlumobi di parade diaka naporsia ima silehonon ni debata dihita isarana molo di jalo halak pe di ngolu naon bataro kuma kepegawaian pegawai negeri sipil mana molo di jalo halak pe di Portibion jabatan di situ sudah disediakan kan untuk hidup sehari-hari, untuk kesehatan, saat tunapen pensiun itu alai olat nidu kan? Adong gopia kamang akai nang di luar nii, tambe olat nidu di pasahat dita, ima batu duhon keterbatasan, terbatas do panarihonon di Portibion di Jolma. Alai debata Jakoba saat rodi hangoluan saleleng-lelengna sudah disiapkan kepada orang yang percaya kepada dia. Itu HP ubana sehoho pita kamangakainang. Adapun mengganggu kita, adapun mengusik kepercayaan kita, kita tetap tenang karena ia memang bisa di dunia ini, tetapi nanti di surga tidak ada lagi yang mengusik kita. Kita bersyukur di sana. Alani do marsituju jolma. Mulo marsitutu pe jolma mameo artani Portibion. Alai yang gongolu nama noktongi belum tentu boy dapat sa. Asa dapat sai boharo bahinonna. Ikon tadi konot tado ngolu parsato kinani. Ikon tadi konot tado sotung olo hita lau mabuat ngulu parsato kinani songona hudok nakin marsitu bisan dohok masih latihan sotung olo hita alai asa dapot titai marhite-hite jami taon disungguli marohata asa makirim hita di ngolu namanotongin boy hita satu si molo porsea hita molo toktong hita makaposi molo tok kita madoko di bagasan ngolu dohoto dita jahobado si parmahan au dak kurangan au
alani marulu-pulu mahita akamang akainang ditugu-tugu mahita dibuam mahita tuinganan hasonangan pinaradi nitu hatay rap mahita makalacuni amin martanyang mahita mauliate ma ali Tuhan disobahon rohanami tuarupanmu las rohanami ubege barita naulimi di bagasan tikion ala di jauh hoko di hami asam marulu-pulup hami laho majakun ho pabua marulu-pulup hami ala ho marmahak kami dak kurangan behami tutu Tuhan ai di paradi ho sudi narikot di ngulu pardagingon nang ngulu partodiup di hami urupi mahami Tuhan maka sabab poni unang say lao berohanami lao mangalului na hurang rikot di ngulu nami alai molo pehu ulahami akasi ulaon nami hodo namar suruh hami ikon tangan nami i sumarihuk kami urupi mahami ali Tuhan nang mengajari yanakon nami dongan nami asabui dohot nasi dalam solhot tuho ai rap naing rap marid de hami memuji goarmi di surgomi sugut pargugui jala parbisuki mahami persahalai mampukan kami Tuhan asa unang murah kami madili molo pesipata hutau kami akaparu kiloni unang madili kami alai boy paru kiloni laho manungguli rohanami asa lam solhot tuho hubo kami matuhan tuadupanmu ulaon nami di minggu naroon nanaing sipatu paon nami pertangyangan wilayah di wilayah Galilea di wilayah Korintus di Galatia nang di Pesuspe leon roha nahiras di hami asa disi hami Tuhan rap bersukutu pahibulhon rohanami mamuji pasangapoko luas mahami Tuhan rap dongan nami mangedehon hagogoonmu mangedehon saringar ni suaram nasay jauh-jauh dopak kami luas mahami Tuhan lam matoras di bagasan hatami asa margugu hami songoni manang pelayanan nami anon di pelayanan di goa asa sudi hami Tuhan prahala duni huriam do keluar mangleon roha pelayanan nami i lau pasangap pengguarmu nabadiai asa retah hami Tuhan satahi sauluam mahami asa buit dari dia Tuhan haret taoni babua hasatiaon nami lau mangului hong jalahuwa kami Tuhan di program nami tuadupanmu di rencana nami di tanggal 25 nanaing roon di ulang tahun ni huriam pa ono pulo paton hakabipi Makassaron ajari mahami Tuhan laho kemalati honi tuadupanmu parade rohanami Tuhan asa sudi hami marlas ni roha asa sudi hami mangulup-ulup pun sudi hami Tuhan maka maliate hon dengan nibasam ono 4 tahun matutu di bulan Meyon huriam hakabipi Makassaron jala tabai ma umuri Tuhan asal lemar saringar goarmu maritihiti huriam hakabipi Makassar di luatun jasongoni ma Tuhan naing marsi paululu kami tutu dia kamarga
unang terganggu kami nalahu mangulahon ulang tahun ni alai asa sudilla uduk kami masih palianan roh kami asa bui Tuhan sada rohanami sadok halak Kristen mamuji-muji pasangap hukum songoni ma Tuhan nang rencana ni yak kaya nakonmu remaja ni huriam nanaing patupahon nasida ali Tuhan kebaktian Padang di tanggal 10 pituon urupi nasida Tuhan parbisuki anak konmi asa ido naing paradeon nami Tuhan generasi nami penggati nami sogot ya hami nalaho mengadup nama dopak habang sami nasida ma Tuhan jadi kelanjutannya kaulaun nami di ingananon alani urupi Tuhan nasida parbisuki akayana konmi asa ditadda hojala di hati dakon mangulu Tuhan di bagasan rohana Jehovah si parmahan ibana alani Tuhan Yesus aka kegiatan nami huboto hami maka perluhon akan narikot di ulaun nami upangido hami tu hodo elehelek asa sudi ruas ni huriami manupahi marhite-hite aka program nahu patupahami homa manuktuki rohani ruas ni huriami asarade nasida mangului ho lahu patupahon si patupahon nami nariko tu ulang tahun ni songoni ma Tuhan nang dongan nami na di bagasan parsahito dope sahat ro di bagasan tikyon nasida saluhu na Tuhan dalam perawatan di bagas nasida bing galido pamatang nasida Tuhan masih holdo nasida nang pajupang dohot ho mariti-hiti parsauran nami di huriamon di gari-gari-jaon alani Tuhan Yesus sai homa Tuhan mamasuk-masuk ubat pinangan nasida sai homa ale Tuhan nama bubut sahit siapa matang nasida anggiat hatop hiras nasida sian parsahitoni bui nasida Tuhan marlas ni roha rap kami mamuji-muji guarmu nabadiai songoni maka dongan nami sian name met saha rodiaka nama tua namarulang tahun di bagasan mingguon pasu-pasu nasida Tuhan lehon gajang ni umur lehon hahi pason lehon torang ni roha urupi Tuhan molo adong disitawonon nasida urupi palua Tuhan sapala naung dilehoko umur nagajang di ganut nasida tabai pasu-pasu mi di nasida sinikmatan na di bagasan ngoluna laho mamuji pasangapoko unang madau Tuhan nasida nang dongan nami namarulang tahun pernikahan pi Tuhan homa mamasu-masu nasida homa patuduhon rumah tangga na dinggan si itiruon nasida homa ale Tuhan nagabe jongjong di tonga-tongan ni rumah tangga nasida si pata nunga maila hami Tuhan di tonga-tongan ni portibion molo adong sian tonga-tongan ni rumah tangga Kristen na panirang-nirangon jala sirang naung pinadumumi asiro hamdi hami Tuhan Yesus unang masa be akai di tonga-tonga ni ruas ni huriam alai asa diingot toktong jaji napit natu panasida rap marsi haholongan rap marsi urupan rap marsi dukungan homa jongjong di tonga-tonga ni rumah tangga Kristen saluhutna asa marlas ni roha marulupulup di bagasan puji-pujian di bagasan guarmi atong hami pe saluhutna Tuhan godang dosa kami mungkin di bagasan akan mengalami akka penderitaan baik setonganya nakon baik setonga-tonga ni rumah tangga suami dengan istri baik Tuhan sian aka keluarga nang sian aka dongan sahu tapi sipata dang buidos tu bagasan rohanami saluhu naing pasahat kami terupanmu Tuhan jongjongi rohanami ganuk marsada-sada mangula maho Tuhan disi unang adong masa persoalan di tonga-tonga ni keluarga Kristen alai naing manasa urdut naing maakana satia lau manguluiho token nari mulak mahami tonga ni bagas nami Tuhan Yesus
Tugu-tugu hami di perdalanan nami, asa sonang hami, sahat tongani bagas nami, sonak kami di bagasan goarmu nabadiai. Terpuji mawali Yesus rodi salilina sitangihon pangiduani. Amin. Tapuji matuhatta mariti ede nomor 600 walukusia huhut papungu pilihan. Arsak na
tapasahat ma pilihan na tapapungon tuadupan nito hatta martang yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan do nasauli bahasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parahasya kami pilianon, pati bulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam huta dahami godang ni si leon-leon itu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say romaharajaunmu, say saut malo meniroham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gitu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Aiho donambuna harajan duhut hagukumun rudi hasangapun saleleni mahita di bagasa dame tajalo ma pasu-pasu sia tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasaorhon madamena tuto ditabi. Shalom. Tuhan Yesus nampuna sanggup damina biar hulau tari pargugu ngolunai nasa dosa